Kangaka, mama. Why is it that nowadays ingathi wonke umuntu uyathwasa? Yho. Masicamagushe. Silo somhlola. Isizathu soba insimbi ngoku ivame ukuvela kubantu abaninzi ngamasiko emizi angalandelwayo. Umsholoko uqhaphuza okanye uveza izinto ezisemfihlakalweni zomzi. Fika umntana umuntu ethonga insimbi emhlophe, athonga intambo yekhaya, athonge inkomo, ukuvulela kumtshayelo wokutshayela izinto bezigqumile. Yiyo lonto igqirha funeka ulibuza into ba mntu omdala. Yiyo lonto funeka uthi mntu omdala xa uyosabela egqirheni, ndiyawuthonga umlambo, ndiyazithonga ezinsimbi, ndiyazithonga ezibhokhwe. Uthi ndicela undinabisele. Kusenokwenzeka omnye akathwasi silo utyiwa imbeleko. Omnye akathwasi silo utyiwa sisiyaca. Isiyaca sinentsimbi emhlophe. Masithenge amakwini. Kusenokwenzeka kuloo mzi zange bayiduda, bamdudela udade bawo. Kusenokwenzeka kuloo mzi amasiko ayenziwa, kodwa abantu baloo mzi baguquka babheke enkonzweni. Balahla isiko. Masithenge amakwini. Yiyo lonto kuye kuqhaphuka abantu banintsi banxiba intsimbi ezimhlophe, abanye abagqibi silo somhlobo. Ngoba kaloku mhlawumbe bengabizwanga ntsimbini, kodwa bebizwe kwisiko lako kwabo. Funeka kuvuleleke amasiko. Ayipheleli kwintsimbi emhlophe ngoba sizintlanga ngeentlanga. Kwamanye amazwe zizangoma. Fike zinintsi kodwa zigqibi. Kanti ukhala amaxhego kwindawo ahleli kuyo. Ezi ngoma zithi masibuyele nembo. Ngamaxhego ashukumisa umhlaba. Ngoba kudala sishenxile endleleni. Yiyo lonto ofuneka ungaxami ngoyinxila intsimbi ungalenzanga isiko lekhaya. Baza banintsi kuthiwe bayathwasa. Kufuna amasiko emzini. Abantu esigula ngabo ewe phambili nje babhanqwa bangena ezinkonzweni. But baneqaphela sikhutshwa kwinkonzo zosindiso. Sizohlaliswa phansi sizonikwa umgquba esinyaweni. Sizonika ubuqaba basemakhaya. Kwaba abadala bacikozayo bangawenziwa amasiko. Zingene ebantwaneni abaqeqeshelwe ezikolweni ezikhumshayo, you know, like rororo. Ndiyacamagusha. Kuthwasa bona isikakhulu ngoku ngoba abantu abadala bafuna uvela kwaba bantu bebegqithiwe. Masithenge amakwini. Intsimbi ininzi kodwa masiyijonge intsimbi yomsi. Magqirha, hlahluba umntana omntu ngokwempiliso ngaphezu kwecamakho ukuze kuzovuleka izinto zomzi. Ngoba omnye uthonga inkomo kanti udade walo mzi zangadudelwe. Omnye uthonga inkomo kanti udade wala mzi zangagoduswe, zangabuyiswa zisekhaya. Omnye uthonga, not that bayathwasa. Qha bakhunjuzwa ngamasiko akomakwabo. Ilapho ke ntombi. Hayi, uvakele mother. Singakhe sithi, hi guys. Hi guys, this is my Gobera. This is our Gobera. This is my Gobera. You know what I mean? Thanks, mom. Sis. Gqibile kaloku. Ayinasixhosa le nto sini. Okay. Kangaka. Inesizulu, inesitswana, inesipedi, inesisotho, sonke sigulela imbola, sigulela isiko ngaphezu kwezintsimbi sizinxibayo. Umntana othwasayo unomahluko kumuntu ogulela isiko. Camagwini magqirha, thokozani zango. Camagwini magqirha. Lisedi. Khanya. Masibacebiseni ngendlela. Sibanike lento yiyo. Hlahluba umntana omntu uzolile.
balisiko lisiko kubekho izihlwele zithi hamba siphuthuma kanti kokwenu zange zenziwe izilo ungaguli kaloku ntombi ku-YouTube camagweni lithe linye mna ndisendaweni ethile kanti kuloo mzi zange wenziwe umsebenzi wokuqokelela ubuhlwele wokuphuthuma abantu abadala belo khaya inkomo ezilo ndinqulele ithi kanti bendiyazi ngesizulu ndinqulele ithi kanti bendiyazi ngesisotho ndinqulele kanti bendiyazi ngesipedi le ncoko ndiyacamagusha